Kijü hanu themia nu kemezhie phi zhüta zo, mu kephoumamia kijü kechü chütuota zo. Mha süko süla themia pete suo theta zhü zo. Süko la a Jisu therhieta lho, a nei pie kijüthu gei vo di mha kengumia te pu tse, a dzüluo sota kelho, dzüpfü krie tuo teru si zo ketho zo, mhanapfü rei sa chü phalie lho tuote, a Khrista lie chü tuoketa la. Kerüzhüko thuo nu khuzhü shierei a nou metsa mo. Ukepenuopfü ze ketuo la a michie mo. Ukepenuopfü dieko se a kuda chü ba. Jisu la nu a mha keprei jüte, a nei pie kijüthu gei vo di mha kengumia die pu tse, a dzüluo sota kelho, dzüpfü krie tuo teru si zo ketho zo, mhanapfü rei sa chü phalie lho tuote, a Khrista lie chü tuoketa la. A Jisu kitsa phikelie la puo puo medo si. A hanu hanu puo die kevi si mu lelie. Ruopfü u nunu a rhakelieu rei ngulieta zo. A nei sie di a Jisu kitsa tha, a nei pie kijüthu gei vo di mha kengumia die pu tse, a dzüluo sota kelho, dzüpfü krie tuo teru si zo ketho zo, mhanapfü rei sa chü phalie lho tuote, a Khrista lie chü tuoketa la. Tsali khu 230, 230. A Jisu dze a kesiko pu nyü ba zo, puo rübei a keneitho khriethou zo. Jisu a kelhou chü kedi tsiwata zo, miapuorei a gei sü kemhie chüshü lho. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsi jü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho, puo kedipfü a khrie ga. Jisu a ngukelie ki a suo phi vor zo, a nou kemezhie rei phi tuoya zo. Jisu puo dzie chapie a cie pielie di nu, puo a ze cha kemezhü nu vota zo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsijü zo. Miapuorei puorei a kephouma seta lho, puo kedipfü a khrie ga. Teisonhie Jisu a chako va pezieya, puo a khriekecü die sikecülieya. Khunhie a vo teigei nu puo nguketa nhie, Jisu a kelakelie tsa silietuo. Miapuorei Jisu kemhie a khrie lho, miapuorei puo ki ketsijü zo. Mia kekrei puorei a kephouma seta lho, puo kedipfü a khrie ga. Tsali khu 319, 319. N kenei teisoko pecüwate me, no n züku tuota monyü. Jisu ki vor di puo kekuo nu balie, teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vorzhie, vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie, teiso kezieu n ki vorzhie. N Kepenuopfü n rükratuo zo. Teiso kezieu n ki vorzhie. N dzü kekuo ki mu keshümia tuo rei, nie ki kezie ngu mota rei, süko se tayakezhau ki vorlie, teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. N Kepenuopfü n rükratuo zo. Teiso kezieu n ki vorzhie. No n nou kemezhie tsopfhütuo zo hie, hie bu n ze si tuotuo. Puo thuo mha kehoupuo nu rei n khrotuo, teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie. N Kepenuopfü n rükratuo zo. Teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu u penuomia mia vorzhie. nie thutsa tie nu zie vorzhie. Pecha mo di sü vor u tsolietuo zhie, teiso kezieu n ki vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie, vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie, vorzhie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vorzhie, vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie, vorzhie. Teiso kezieu n ki vorzhie, vorzhie. N Kepenuopfü n rükratuo zo. Teiso kezieu n ki vorzhie. Derei kemiathomia bu u nou mvülie, uko bu Kepenuopfü mhodzü nu u neilie, u zo uko bu u nei philiecie. Teiso kezieu u ki vorzhie. Kenei se tsiedo Niepuu rüsuotuo vor bakelie pete kelushüya. Ukepenuopfü bu theja pie uko vor di kekrotho kelie pete tsüshü thienyü. Mia huo vor di hanu kepekrolie morei online nu rei keze zhapu chükeba pete kenei se süko rei kelushüyawe. Tsiedo Niepuu die se uko ki vorketuo Doctor Ruokuvilie Sachü, Pastor. Baza seshüketuopfü Doctor Neikehenuo Khezhie, tsali krüta, eno petsü setuo Liezietsu. Mechü tsali khu 287 chülietuo, 287, tsali krütanie bu sier puotei selietuo. Ngulie la ro pete keze sie thalie di kelielie. Niepuu tshelie mha peteko chükeshü kediu. A ruopfü Niepuu tshelie, n kelhou se kebau. Mia pete sie, u kenei tsali chüpie, puo rüsuo rüsu zoliecie. Niepuu tshelie mha peteko kekha se kebau. Niepuu tshelie puo u rüguo se tuoyakezhau. Mehoshücie, n kenei pete chüshü, puo rüsuo rüsu zoliecie. Niepuu tshelie a kelhou a mhatho pete mu rei, a meleketuo pete u vor Niepuu tsheliecie. Themia pete bu kenei pesishücie, puo rüsuo rüsu zoliecie. Nieko pezie ba phela lerei vi. Tsie puotei hau hanu, mhatsa se bu kesia so di puotei selietuo. Ketholeshü keweu phrüshüketuo Eno mezhüvolie pie nyü, kesau nu phrüshüketuopfü Eli Vinyübinuo Solo, mu kehou la theja chashüketuo Eno Meguo Metsülo, uko bu puotei selietuo. A tsiedo phrüshüketuo liro Tsaliko 92, 1 nunu 15 ketso. Puo tsügei tsayieu, Jihova ketsekevi la puo ketshe. Jihova theziekecü vi we, ketshe tsali chüpie n za tshekecü vi. He kerükriethou, khise gei no hie khrielie khriethorkecü, mu theva gei n dietho pesikecü. Ü bu puo rhü ker kenei ler se mu rhü pfhe kemesü se di Jihova n mhathoko nunu a bu a neilie. A n dzie mhathoko la a kenei pfü kelieya we. N mhathoko kide zha si, he Jihova, n nouleko sü ze, mhale kemo themiau we haha siya mo, morei kenyau rei lelieya mo. Kelhiekecümia thuo nha tuoi thesie rei, mu kerüzhümia pete kruosieta rei, uko kechachie kepeka ngu zotuo. Derei Jihova no we kechachie rükrie zotuo. Harie Jihova, n ngumvüko we, n ngumvüko sü kata zotuo. Kesuokecümia pete tsüreta zotuo. Derei noe a kechü kerüka pie nhathu ke tuoi shüte. Tier kesa pie a tsü kenheshüte, a mhie a ngumvüko tecüketa ngu, a nie a ngumvü kerüzhüko pekakewa site. Kemiathomia kukuo bo tuoi kruolietuo, lhoupie Lebanon nu sidar tuolietuo. Uko lipie Jihova kiu nu shü, Ukepenuopfü kiluo nunu uko khruoshülietuo. Uko botsata rei uko si vüshü zotuo, uko pejo mu rhirhie ba zotuo, di Jihova mezhü, mu a cikriu icü pekie tuo zotuo. Puo nou miatho kemo puorei jü icü pesishütuo. Tsüketso. A tsiedo phrüshüketuo, Filippiko thuthe 1, khuso 1 nunu 11. Puo tsügei tsayieu, kelukeshü. Khrista Jisu kituo chüketuo, Paul mu Timothi unie kinu, khapie Khrista Jisu nu ketuo, Filippi nu keba kemesako, tsiu kehou kepfheko mu deaconko ki keshü. Ukepenuopfü u Puou mu Niepuu Jisu Khrista kinu, ngukemezhie mu nuneu bu nie ze baliecie. Filippi la chakecü. A nieko rükrakelie metsi, Ukepenuopfü thezie si baya, nieko pete la a kecha metsi, a nei shie di chaya. Tse nunu vor cieketso, dieliekevi mhatho nu, nieko kekhoya tha zo tsü la. Siro nie donu nu mhatho kevi chü sedekeshüu, chü zo tha Jisu Khrista zha nhie tseishütuo tsü a pele tuo ba. A nieko dze sükemhie di lekecü puotou zo. Kekreilamonyü nieko a nu ki tuo zo. Nieko a kediekechü ki rei, tsiu dieliekeviu rüguokecü mu zapu kechü pete nu, nieko a ze kere di, Ukepenuopfü kinu kevor, ngukemezhieu kezakecümia phre tsü la. Siro a Jisu Khrista kekhrieu se, kiderei nieko menguya shi, Ukepenuopfü thuo a zapu chülie vi. Siro a kechau sü, mhasi mu mha pete lekho kekreikelie geinu, nieko kekhrieu bu krakechü miemielie, di nieko bu mha kevitho-u si tuolie. Siro mesa mu pejolie kelhomia chü ba di Khrista zhau tsolieketuo, tsiu Jisu Khrista geinu voryakezhau kemiatho siu bu nie chülie di Ukepenuopfü bu thetshe mu zayie chülieketuo zo. Uko kenorhelie di Niepuu ki U mezhie melou khe. Hei, kechachie rheituoyakezhau, sietsenu ketuo mu, puotei pete nu, n kekuo pie, mhathoko rügu rükhie mu meza mezhü se tuoyakezha, kerükrietho kemesa Puo Jihova. Hei, a Niepuu, no hieko ngumezhie di, voketa zadu donu, hieko kevo kevü kekreikecü, hieko mhatho mhachü kekreikecü, hieko kele kemedo pete nu, no hieko meza mezhü rüvo rükhielietuo di, thie teiso ha, no kuo lakelie teisozha, mhathoko la, n nei n nou mvü di rülikelie teisozha, puotei puo ma kere hau khapie, n kepelemiako tsü lashü di, hieko bu tsiedo rei la vor, n za nu, n zhapu chütuo, n rüsuotuo, hieko tsopfhüko pupie n ki chatuo, tsiu no hieko khriekeshüko rükra di n tshe n rhutuo, Davide puo ma kere hau pie hieko tsükeshü la, n pezie we, n za bu zhapu zayieu mu thetshe therhu peteko pfükelieu chüliecie. Hei, a Niepuu a Puo, no hieko khriekeshüko, hieko me, hieko tie nunu pu pha pu hukelie puo mote. Niepuu, n kekhrie zhapie, kidepuo chü shi miapuorei süko medzülie kenjü. Niepuu, derei hieko bu, hieko nunu no hieko khrietuo zokecü, hie miapuo puo kecü tsiedo ha rei, n la nu hie mhatho chü khriekelieko, hie nu kemvü ngukelieko, hie sükerhei ngukelieko, se di, thenu nu, pu phra pu hushü morei, n rüsuo bakelie mu n tshe bakelie, no n ruopfüu nu tsiedo, hieko peteko rücha la kesashücie. Hei a Niepuu, hieko voketa teiko nu, no hieko ngu phre ba zo, no hieko mhathoko si phre ba zo. Derei Niepuu, hieko mia u ngu mo tsü sie, idi mha kekra nu n le pezhü no se hieko ze tuo kemo kemhie di, Niepuu, themia uthuo kele kemedoko nu, n zhoko vacie varhopfü, chüzhü kemoko chü, lezhü kemoko le. Niepuu hidi hieko mha kekra nu thachütuowe. Derei no hieko ngu ba zo mu, a Niepuu hieko n die nu siliekecü, miapuorei mhodzü nu rüsü rüvielie kenjü shie. N bu u ngu lho di kerüsü ra nu kevie se tuolie kenjü zo shie. Noe teikijü kechu chüpfü keba Kepenuopfü mo me idi nuonuoko n die süko sü sishü ze. No hieko ki pukeshüko, n pezie we, no hieko kethachü peteko ngu zo shierei, hieko zhakhra kemhieko chüpie hieko tsü mo di, n kekuo bu hieko rüguo ze si ketuoko, n nuneiu bu hieko peteko ze tuokecü la, tsiedo ha a Niepuu, hieko n pfhü n phi nu keler hako ha bu no hieko khrie ba zo mu, no hieko ngu ba zo mu, n ruopfü hieko nunu, hieko tho kevi kesuoko si mu ngu phre tuo zo mu, hieko bu medou zekelie no tsiedo hieko rüchü kesashücie. Hieko mia kengu nu, n zhapumia shi, n kepelemia shi, ituoya le derei Niepuu, no n die nu hieko ki pushüte. Hieko tiepie n tshe, n themiako, n thezie tuoya shi. Derei thenu tsawe n ze kepecie tuotakecü, no sikecü kekra nunu nuonuoko rüchüyakezhako hieko bu hako le pesüshü di, hie kele kemedo bu medo kemhie di n zho nu lhouliecie. No hieko bu n rüsuokecü ki, n die zekecü no n neiya si. A Niepuu, hieko bu n medo mu n neiu chü zelieketuo la, kenguko monyü ngukemo kelhou tatie hieko rhie chü di, n n rükra tsa pfütuokelie theja bu tsiedo n pfhükelerko pete kelhou nyü shü di hieko thachüko nu no hieko chü pekuo la sashücie. He a Niepuu, tsiedo puotei hau nu hieko vor di n ze kehou kengu n kerüsuo nunu haikeba, hie kehoupuo bu rei thenu rüci chazou hie medo ra le medo tuota mo di hie nu khatsipie ketho mu ruopfü nu n rüsuolieketuo no tsiedo n kekuo jieu pie hieko rüguo pie n kitsa tie shülie di hieko bu n kutsa pie di tsiedo n nuonuoko n zhapu kekreikecü chüshüketuo n kituo hieko doctor, hieko pastor Doctor Kuvilie, hieko n dieu se hieko rüchüshüketuo, tsali nu n zhapu chüshüketuoko, bazhanya se di hieko süta keba hako pete, n pfhe n die rünyütuo di u terhü chüpfü keba hako pete, Niepuu no tsiedo n nuonuoko mia puo bu rei n medo va cie tuoketako le rükra mo di puotei hau pevo hiecie. Derei no hieko rüchükeshü, hieko teshüpie n phi nu shülie di hieko bu tsiedo rei n kekuo nu n theja kesa, n die puo ma kereko, n kerhei dieko, n kekuo mu n nuneko bu hieko pete kelhou gei mhatho chü lashücie di hieko kelhou pie n phi nu n pele seya we. Siro tsiedo hie nuonuoko pa di hieko sietatie n rüsuo kebako la rei n pezie we. No ngumezhie di japie uko class kekreikecüko pete nu rei süshü di uko bu rei n geinu thenu kemvü u dzü kezie u kethepfu no uko khruohi la sashücie sikecü theja pie, japie uko kepethako pete rei chü pekuoshü uko khruohi sashücie. Siro tsiedo hieko krotho hau nunu u rhieu hie chü di n za nu kepekroya tuoyakezha hie siezemia kro puo tsie paracu n zhapu chütakecü sishü. No uko rei se di n za chü kemeyiekelie mu uko nu va pemvü sashü di uko bu mha kevi chüzhü zokelie theja pie uko chü pekuo rei sashü. Japie uko tsü uko mhatho gei shüshü, uko bu theja ngulie di se la rü n kehou rei chü penyi lakelie Niepuu no japie uko rei tsü sashü mu uko rüguo meza mezhü la zhü vor hieko tsoshücie. Siro Niepuu, n rüsuo nyü rei tsiedo rei themia kekra u ba u chü nu thachü mezhie di huo kitiekinu ba, huo kechüki nu rei huo rüve rüve chütuo. No tsiedo rei menguyakezha süko sü, n theja menguyakezha süko sü, no uko ze ba di n kehou uko va rükra ba mu, uko bu n kinu thenu kemvü u sü kerhei ngulieketuo uko la cha ba mu, no tsiedo uko rüchü kesa shü di uko bu n geinu thenu kerüli rei ngu lakelie chü saliecie. Siro tsie teiki nuoko merei phi di, donate chü di, u merei chü huliekelho chü phrezhü, ketse kethu nu rütuo, keze rüna hanu rei kepekro keba, u tho u chüchü keba peteko, u merei la vorlie moketako, no tsiedo süko bu rei u mhatho nu n sa phrü di, no n medoyakecüko chütuoliecie. Derei n medoko moko chü di puotei hau pekawa hiecie uko bu rei. Siro Niepuu, vo khrüva vuo pfü di, u kelhou la u nou nyü moketuo themia kekra cierei hie donu tuo zoluo Niepuu. No tsiedo hieko uko va rükra keba tuoi di, uko bu rei rürei la vor n rükra lalie di, n kehoue hie seyieu nu kehou kerietho puo shi, kehou tsüphrü kekratho puo shi, kehou kewetho puo di puya le Niepuu. Derei hieko ketuoyo puo zie vor keze kepekro di n thezieliekemo hako ha la, Niepuu no tsiedo vorliekemoko bu rei mhale kesa shü di, puotei kevi khashü keba, no n ketsi kevi pie hieko pfhe keba teiu nu nieko bu rei rürei n kitsa va vorliecie di süko va rei rükraya we. A Niepuu tsiedo hieko mha kekreikecü kekra se di n mhodzü nu kelerko, n tshe n rhushütuo kelerko, u pie mesi di kelerko, u nou tsopfhü di kelerko, no süko tsiedo n zhapu die geinu hieko peteko nu va pemvü, hieko chü pekuo, hieko chü kesürheishücie di mhatho therie nu thela ketso Niepuu Jisu Khrista hieko kelakelieu za nunu n bu se medo chülie nu di Puo Jihova n ki kekhro mu theja cha di hieko mezhie melou shüwe. Amen. U kehou nu, Junior C nunu kro puo mele di uko tsiedo sier di uko mhodzü nu zhapu chükeshüko, tsüko ndu, uko music album puo release shüshülie. Ukepenuopfü uko khrie, uko ngumezhie, mhaphruo kezhapie uko tsü di uko bu tsali kezivi kro puo se par di u themia bu rünyüliekevi, mu Ukepenuopfü theja süko le di Kepenuopfü thezieliekevi chüshü. Uko kelhou la Ukepenuopfü pezie mu uko kelhou hauha se di Ukepenuopfü zhapu chükecü nu, tsie mha kekra chü di Ukepenuopfü zhapu chü vorlie. Vorketuo teiko nu rei uko gei u kemerü ba mu Kepenuopfü bu uko kelhou nunu zayie, zhapu zayie chü salieketuo sürei merüyawe. Mu kechawe Kepenuopfü bu mha pete nu kerieu chü di uko chathalie nu kecü sü se di kezashü. Uko album-u tsiedo uko kehou tsilie ro kipfhükhro sükoha liepie uko zhapu rünyüshü kenyümia la sü kesepie ba, süla pa di kipfhükhro nu sükoha meholie rei vi. Uko bu tsie zhapu tsali puo se uko ki zhapu chüshütuo. A Niepuu, kelakelie zha zalie, u kemezhie, kekhrie kide vi shi, keziu bu, a kelhou mo di tuo ru, n kezieu la di zi tuo mote. Sieshüliecie, kijü thu mu razhako, kewe jüte, a rei kesa prete. Niepuu tshelie, kijü thu mu razhako, kewe jüte, a rei kesa prete. Kijü thu kerükrie mu razhako rei, nu lalietuo üdi rüpfhe ba we. Nuorayu krei, die se a n tseya rei, kerhei dieu, die a vie chütuote. Sieshüliecie, kijü thu mu razhako, kewe jüte, a rei kesa prete. Niepuu tshelie, kijü thu mu razhako, kewe jüte, a rei kesa prete. Kesia khrüpu nu a tsü si tuo rei, Niepuu no a kecha rünyücie. Pedo kebi la a tuo süre zo rei, a ze vo ki tsü kerükrie zocie. Uko, tsie ketherü di Ketholeshü kephrü teiu balietuo. Tsiedo uko ketherü di phrülieketuo Obadia thuthe 1 khusokhu 1 nunu 9. Obadia thuthe 1 khusokhu 1 nunu 9. Ketholeshü Keweu nu puo lha 1112. 1112. Kemiakokecü Edom bie kerünuowatuo. Obadia zie mho. Niepuu Jihovae Edom dze pucü, hie Jihova kinu dielie puo siliete, mu seyieko ki dieliemia puo ketseshüte. Siliecie, uko sie terhü chü sü petsu khe. N nou kemiakokecüu thuo n sewate. Nie ciekrie gei lhou kebako, puo chü kerükriekecü nu kebako, noe n melou nunu, supuonie a pie ker kijü shülieta, i baya. Edom zho kesuo la siazha. Kerügumia n ki vor ro, kepekamia theva vor ro, kimhie di n pekawa shi? Uko lie kenyüko rübei rügulie lho me? Khubesi pfhü kenguyakezhamia n ki vor üro, uko huoyo pesashü lho me? N ze kere kesierko pete n sewate. Uko n huopie therie nu shüwate. N ze kere kesieko n petsu di kuolietuo. N niekhrüda tsükelieko n la kebie pethupie bate, süu ca silieketuo ba mo. Pete, n terhü miaviko u zie kejü chütatuo, hei Teman, sidi Esau kijüthu geinu kevor mia pete da thewatuo. Tsie, Niepuu za nu mha se lerkebako kengulietuo. Tsiedo, uko chalie chüshükethako thenupfüko krotho. mha kengukelieko la pete sie thalie di keze ketshe ketsalieu chülietuo. Jakeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, teigei rei puo tsheliecie. Puo Nuou mu Ruopfüu tsheliecie. Amen. Balalie vi. Tsie, uko kehou kethuo bu sier di mha morokesuoko se kepesi lashülietuo. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kedi se di kepelemia pete kelushüyawe. Kiya kesa chükelie, Eno Mezhüo Belho mu Enoli Jandeno kera zha 8 kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se di nie kelushüyawe mu nie vor baliro nie pezie rei sie thashü di mechü pengushücie. Kie haki ba. Nie pezie bala lervi. Eno Kevikuolie Yaocu mu Enoli Shikali kera zha 10 kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei rei se di nie kelushü mu nie bu rei sie thashü di mechü pengushücie kecü se nie ki chashüya. Kepekhro tsatie bate. Nie pezie bala lervi. Kecha nu rükrakeshü kemhie di, tsiedo u kehou nunu Vociekro Cü Ciepara Niepuu zhapu chüte, kecha nu uko va rükra bacie. Mission rüve. Eno Rukuohezo Suohu bu krüta chü di deacon kro puo mission hudo tsüphrüko mu doctorsko mu nurse u kehou nunu mu Oki nu Doctor Vikethonyü Kesiezie puo staff kro puo, uko memepfü ki puo phi, uko mission lie Lonlakso nu keshürho razhü puo chüzie. Uko thie razhüko tsilie di thie thesie la se kitiekinu vortatuo. Uko zhapuko la mu uko rüveko la cha bacie kecü se u tsüphrü pete pesishüya. Vorkezhü za kecha kehou teiu nu uko kehouki kesa chütuo kezhüu la penuo di kecha chütuo. Kecha tei keba pengou, u tsüphrü pete bu kecha chü ba di kere vor kecha nu kekhoyacie kecü u kehou tsüphrü pete kieshüyawe. Kecha tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, khriesarüko Niepuu die se kezashütuo. Kepelemiako bu kerüsuo kehouchie hau la rei cha ba di keze vor, kerüsuo nu Niepuu rüsuo di theja ngu phreliecie kecü se u tsüphrü pete kieshüyawe, nieko pezie. Zhapu kenie bu kesia so di puotei se lalietuo. Mia kra pfhe puo, Eno Kezhalelie mu puo zeko, süsie tsiedo Niepuu die se uko petsoshüketuo Doctor Rukuvilie Sachü, Pastor, puonie bu kesia so di puotei selietuo. Ca mo di teiso kezieu, zayie chü n ki vortuo. A kemerü, a kemerü, a melou, a melou nu tuote, kemezhie rei, kemezhie rei, a nei mo tuote. Teizi merü nerkelie ki, lu chazou ngu motaya. Si morei nie ki kele se, krütemecie parya. Keziu a ze pfülie rei, kiu di a tsü sita. Kisa di luo tse kepra se, teiso kezie nguya ro. A kemerü, a kemerü, a melou, a melou nu tuote, kemezhie rei, kemezhie rei, a nei mo tuote. A kemerü sü ketho puo, a kedo walie lho zo. Niepuu Jisu nu mekhru nu, kesia penyü kewa la, a rei süla lhou pekhru se, a nu rüli banyüte. Puo zayie chülakecü tei, mengu kelho chütuote. A kemerü, a kemerü, a melou, a melou nu tuote, kemezhie rei, kemezhie rei, a nei mo tuote. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se puo rüsuotuo ler keba pete kelushüya. Uko cüdo keze di Filippiko thuthe 1, khusokhu 9, 10, 11. Haki hako keze di rükra kesa lashünyü. Thepfuko krotho voketa kehou va se nu Filippiko leshü hau nunu Bible study chü vorlie. Mu sü nunu uko cüdo khusokhu 9, 10, 11 hakoha se di kezalienyü. A phrüpie uko kezashütuo, Filippiko thuthe 1, khusokhu 9 nunu phrükeshütuo. Siro a kechau sü, mhasi mu mha pete lekho kekreikelie geinu nieko kekhrieu bu kra kechü miemielie di nieko bu mha kevitho-u si tuolie, siro mha mesa mu pejoliekelhomia chü ba di Khrista zhau tsolieketuo. Tsiu Jisu Khrista geinu voryakezha kemiatho siu bu nie chülie di Ukepenuopfü bu thetshe mu zayie chülieketuo zo. Uko lutsa puo kekra die nu rei thupie khapie ba sikecü la, tsü meho balie liro uko kepu kevoko nu kekhruohi saliekevi bakecü la, tsünie thu kesashüwe. Kekra die nu uko die tsayieu liro, A Prayer for Our Day. Uko Tenyidie nu uko tsayie se keparu liro, Filipimiako gei Paul kecha idi pulie vi. Paul Filipimiako, kepelemiako la, puo kecha chütuoyakezha. Uko bu hamhielie nyülie di se kecha chütuoyakezha die puo. Thie kepelemiako bu hamhielie nyülie kecü Ukepenuopfü medo puo se di uko ki rei puya. A kinumia nuopfuo a ze keselie liro, morei phone nu a ze kerüchü ro puo cie melie, gitsa puo a ki puya. Mu sü tsemetha puo a n la kecha chü ba ho. Mu kecha chükeba mhaca se se di a n la kecha chüya. Ca puo tsemetha n bu nu, dieu nu, khrükhriekelie. Ca kenieu tsemetha n bu nu ketho dieu nu sükelie. Ca seu tsemetha n bu ruopfü nu kethepfu ngukelie, idi puo cie melie se di a ki puya. Mu hakemhie di mia krünuoko rei mia nuonuo la, pu rei pu morei kecha chü phre baya mecie. U nuonuo bu hailie thienyü. U nuonuo bu hailiecie kecü u nunu se di Ukepenuopfü ki kecha chü, mehimelo phre bayakecü pele. Mia nuonuoko rei u krünuoko kepekhre nu rei, haidi u la cha bayakecü rükra di, u krünuo mezhieko rei lekesashü zhü. U tsüphrü keze di kehou chüyakecü uko donu zo shierei, u tsüphrümia kro puo cie melie keselie liro, pastor n la kecha chü ba ho. Di putuo ba liro, tsiedo puoteiu seketuo la, n la kecha chü ba ho kecü text message rei chüshüya. Kehouki kitie kese liro sürei pushüya. Morei specific se di, puotsa puo la puo metsü di, n bu hailie nyü kecü la kecha chü ba ho kecü se di u ze kezaya. Mu sükemhie di tsiedo zo shierei lerkeba uko kepelemiako, mia kro puo morei kro puo, kepekhre nu kehou nu vorketa mhodzü, tsiedo puotei se tuo ketha a la rei kecha chü di vor batuo. Mu sükemhie di Paul puo Filipimiako la kecha chükecü, Filipimiako bu kepele nu kikemhie tuo nyü shi kecü puo kemengu se di kezakeshü, uko se di keza nyü tha. Keperokecü geinu, mu keperokecü hau chümuzhie nu keze siezedzürie chü puo krü puo nuo chükecü rübei nunu mo di, kepele krotho-u nu keze di kikru puo chükecü sü geinu kesi pevi bakecü, sü nunu kepenuo bakecü, mu sü geinu kecha huoniehuo va rükrakecü hako nunuko rei krakuo parya. Tsiedo uko keze di keputuo bakecü, hakemhie di Paul Filipimiako bu kepele kelhou nu parkelie mengu tuokecü, thie Ukepenuopfü puo kehou bu shierei kepele kelhou nu kikemhie parnyü ba shikecü, uko hau se di, uko chatha puo chü di, Ukepenuopfü die mehoshünyü. Filipimiako kehou mehoshü liro Paul uko khrietho pevi se. Kekreilamonyü Filipimia kehoue Paul sedekeshü kehou puo. Mu Paul kemezhiekelie ki, kedie chütuo rei Filipimiako puo la kecha chü baya. Puo khe terhü merü bata, dzütsopfü bata liro, Filipimia kepeleko uko mhanyamhara kekhrulie di se vo Paul tsüshüya si. Mu uko hakemhie di uko keperokecü sü khrükhrie se. Keperokecü sü vi se. Mu uko khrietho chükecü nu rei khrietho chü pesu se. Sikecü la Paul-e Filipimia kepeleko rei puo melou ki khepfütuo. Mu puo uko la puo mengu rükrükecü tuokecü uko phrüpie kezashüte. Mu hakemhie di thakie puo uko mission field seya. Uko mission field sekecü nu thakie puo uko Langlakso nu, tsie uko Oking Hospital Authorityko keze di medical camp puo chü di mission departmentko vo di chütuokecü se di kezashüte. Mu hakemhie di uko teicie 25 tsikelie, uko sü rei se di Ukepenuopfü thezieliete. U kehou kemengu sü, khunhie puo Lunglaksü nu kehou kepelemiako bu sier di uthuo u phi nu thalie thienyü kecü. Morei teicie 25 tsiliete mu tsiewe uko bu, uko thuo, uko thanu thashü morosuote. Uko kepele kelhou se di lie ba zokecü mo di khashükecü, tuoshükecü, uko rei tsie kepele kelhou nu parlie vite, parlie morosuote kecü, uko kecha chü mu u nou nyüya. Mu hakemhie di Tezu nu zo shierei, Patso nu zo shierei, uko kepele mu u kemerü sü, khunhie puo hako bu zo shierei kepele nu phichülie, kepele nu khrükhrelie, di uko bu uko thuo, uko thanu thakelie lie ba zokecü monyü, merü ba zokecü monyü, tuoshükecü, khashükecü, mia bu uko geinu u kemerü nyikelie. Hakemhie di u kehou zo shierei, uko mission mhathoko mehoshü liro, uko kemerü, uko mhicie, u kemengu, u kecha, sikecü tuo. Kecha hakemhiekecü Paul rei Filippimiako gei tuo. Paul puo kecha puo mengu hau Filippimiako bu krokelie, mevikelie, uko bu kepele nu phichükelie puo mengu se di kecha chütuoya. Tsa puo tsemetha uko khusokhu 9 nu, a kechau sü mhasi mu mha pete lekho kekreikelie geinu nieko kekhrieu bu krakechü miemielie idi puoe pushü. An increasing love. Morei rüchükelie, rüchülie kezhü kekhrie, rüchülie kezhü kekhrie. Khusokhu 9 nu uko tsayieu kerieu tsemetha, rüchülie kezhü kekhrie. Paul-e Filippimiako bu uko kepele nu rüchü bakecü, krolie bakecü, memielie bakecü, Paul-e puo mhicie sü ba, mu puo sü se di Ukepenuopfü ki kecha chü bakecü. Khunhie puo Filippimia kepeleko bu u kepele nu memie shierliekecü, kroliekecü, Paul-e se di kecha chü bakecü, uko tsünu ngulie vi. Paul kechau tsemetha, Filippimiako bu kekhrie nu memiekelie hau tsemetha, uko bu uko thuo uko donu kekhriekelie sü rei pu ba zo. Morei uko bu uko thuo uko kepele kelhou nu huoniehuo chü kethepfukelie. Kekreilamonyü Filippi nu hateiki kepelemiako u thuo u donu kengumetsükecü, u thuo u donu huoniehuo sietsa nu huoniehuo kebekecü, huoniehuo chü ketha chükecü, morei uko donu ketijü kepetha die rei bakecü. Mu süla Paul-e uko bu nu memielie morosuokecü, kekhrielie morosuokecü, kengumezhielie morosuokecü, hako ha rei pu ba. Mu Jisu zorei pushükecü, nieko huoniehuo khrieliecie idi Jisu zorei pushü. Derei Paul puo nieko kekhrie nu memieliecie kecü, Paul-e puo mhicie hau zie petse di, hau zie sü di pushü. Mu sü tsemetha Filippimiako bu uko thuo uko donu kekhrie kengumezhiekelie rübei zo monyü, ketheziekelie rübei zo monyü, uko bu Ukepenuopfü kekhrieu nu memiekelie, Ukepenuopfü khriekecü sü nu memiekelie. Ukepenuopfü themia khrieya, Ukepenuopfü uko pete khrieya. Derei uko rei Ukepenuopfü khrielie zhü. Ukepenuopfü kekhrieu piekelie rübei zo mo di, uko rei Ukepenuopfü khrie lalie morosuokecü, kepele kelhoue sü. Ukepenuopfü kekhrieu rübei merü bakecü, Ukepenuopfü kekhrieu rübei mengu bakecü, Ukepenuopfü kekhrieu rübei se di lhounyü bakecü sü we tso mo. Derei we rei u kitsa kepelemia chükecü, Ukepenuopfü khrie lakeshü. Ukepenuopfü u khriekeshü kemhie, we rei Ukepenuopfü khrieshünyükecü. Mu Paul we Filippimiako bu hau u kelhou nu parkelie sü mengukecü die se di kecha chü ba. Filippimiako bu uko kepele nu, u mhasiu Ukepenuopfü khriekecü sü meya pakelie. Uko bu sidi mha kezha chükelie. Uko bu Ukepenuopfü kedilietho-u chü pezha pechakelie. Paul we sikecü se di kecha chü. Paul we Filippimiako bu Ukepenuopfü khriekecü sü nu, Ukepenuopfü khriekecü la, uko kelhou rei khashü khrie mokecü, risk piekeshü, michie moliekelie, thepfu di uko bu uko kelhou khashükecü. Thakie puo uko insurance companyko, insurance company kra phi vorte. Mu insurance company hako ketho kemo rei, puo meta vakecü rei kra phi. Mu insurance company hakoe mia puoe sünu invest shütuo liro, puo kinyi se vo di sünu khashütuo liro, puoe insurance company sü study chütuo. Sü study chü di sü si pevilieta. Sü puo kevi kesuoko, mhako si pesulieta liro, puoe thepfu se di risk piekecü michie mo di. Morei kekrütalie kevi sü ba zo shierei puoe sü si pevilieta liro, sü puo kinyi khapie sünu invest shükecü. Mu a kemhiekecü puo uko ngulie vi, Ukepenuopfü si pevikelie geinu, Ukepenuopfü ze khrietho chü keperokecü sünu memiekelie geinu sü u kelhou khapie Ukepenuopfü gei khashükecü. Ukepenuopfü gei khrüpfü di, thepfu di khashükecü. Khriesarüko kepekrolie liro rüzhü puo rüzhüya. Ba shierei NCFko nu rüzhü hau rüzhü seya. Puo kerükrie haikecü nu, u ze pa di u mhi phawa di, khriesa kevi se kro puo bu pekhro nu tha di, mia kenie se u mhi phawa di cidi u ne kelhoshüya. Derei u meza tuo lalieya zo, u bu mhakipuorei rüzhakewa chüwaya mo. Derei sü tekieketuo, u khapie süko dzie nu shüshüketuo, süko pele di khashüketuo, sü par re sekecü. Mu par re di michie di rüzhashü ro sünu rüzhaliekevi kemichie bakecü, rüzhü, sikecü puo. Derei pekhro nu thakecüko, sü u mejälietuo kecü, mezalietuo kecü, thepfu tuo bakecü sie, sü mhakipuorei kekrüwaya mo, kiedi uko dzie nu sü khrükhrie di kie balieya zo. Mu a kemhie di Paul-e uko la kecha chükecü uko bu, Ukepenuopfü khriekecü sünu memiekelie, uko bu sü geinu, uko kelhou khapie Ukepenuopfü dzie nu shüshükecü, uko peteu khapie Ukepenuopfü dzie nu chüwa rei michie mokecü, rürei mokecü, thepfu tsi tuo di khashüliekevi puoe uko bu si parkelie mengu. Puo uko bu uko kekhrie nu memiekelie, memiekelie rübei zo monyü uko bu chüzie bakecü, sikecü mengu di se di kecha chü. Mu Paul-e uko la kecha chükecü mhaca kenie, metsümecie idi uko bu kekhrie nu kikemhie di kra parlie morosuo shikecü sü mhaca kenie, metsümecie idi se uko la kecha chü, mu sünya tsemetha puoe mhasi, knowledge. Puo liro kesukerüle mhasi, depth of insight. Kesukerüle mhasi puoe, mu puo liro mhasi. Mu hanie mehoshü liro, uko bu, Ukepenuopfü si pevikelie. Uko kelhou nu zo shierei uko themia kekra si baya. Haidi themia zie ngushü di themia si bakecü. Themia mhatho geinu themia si bakecü. Teisonhie kese di kepakele nu kengu bayakezha la kesi bakecü. Morei u mhatho chü kerhekecü la kesi bakecü. Hakemhie di uko rei kesi bakecü, kekra di nu face value. Haidi huoniehuo ngushü di kesi bayakecü, sü rei kesi bakecü puo zo. Derei kesi bakecü sükuokecü tsemetha, puo kikemhiekecü puo si, kikemhiekecü pfü puo si. Puo zhoperüli kikemhie shi. Puo kedipuo puo neiya shi. Kedipuo tsü mu kriekecü puo neiya shi. Kikemhiekecü puo neiya shikecü. Kesi pesulie liro, süko sü kesi pesulie di, süko sü kesi parya. Mu hakemhie di Paul zo shierei kepelemiako bu Jisu, Ukepenuopfü si pesukecü. Haidi Jisue Calvary geinu siashü shie, di rheila siete shie, sü rübei zo mo. Morei Jisue mha u ngo chüshü shie. Jisue Ukepenuopfü nuou shie. Sikecü factsko rübei sikecü sü mo di, puoe Ukepenuopfü supuo si. Jisue supuo si. Kikemhiekecü puo si. Puo kedipuo puo neiya shi. Kikemhie di puo ze khrietho chüya shi. Morei puo kikemhie di themia mehoya shi. Hakoha si pede, si pesukecü puoe mengu. Kekhrie isü liro uko mha kekrei, kekreikecü rei kekra parya. Derei Paul-e uko bu nu memiakecü, kekhrie nu memiakecü, Ukepenuopfü sikecü, mu sü si pesukecü nu puoe hako gei puo kemengu dze pushü. Kekhrie dze pushü liro uko ba hu shierei theological context, Bible dze nu kekhrie dze pushü zo shierei kro kenie par siya si. Kro puo liro kekhrie batakecü sieshü. Mha kekrei puorei chü morei vi. Doctrine shüyakezha, kepelemia zhoko, morei kepelemia se di lhouyakezha, puo tsa puo la hakoha kepu se zo morei kekhrie ita liro si zorei vi, ikecü kro puo baya si. Mu hako liro Jisu die puo se di, Jisue pushükecü, mia nieko ngushü di, nieko ngukeshü geinu, nieko a siedzemia kecü silietuo kecü, ukoe pushükecü, mia nieko ngukeshü geinu, nieko mhasiko ngukeshü geinu, nieko a siedzemia kecü silie lho. Derei mia nieko kekhrie geinu, nieko mha kevi chükeshü geinu, haikecü se di pu pekraya si. Themia hakoe uko pu pekrakecü kekrei puo sa tse metha uko Khrista za kiekelie khieshü keze di kepekrolieya zo. Morei Khrista za se di puta liro, sidi keze mhachütaya zo, sükoe pete kehoumia zo. Mu sü rhei nu phituo kecü sie uko cie mhodzü teiki uko YouTubeko nu ngu seshükecü. Pelekemomia rei Jihova tshe di bakecü uko süko rei ngushü di uko nei mo phi. Khrista za kiekelie khie pete, keze di kepekrolieya zo, kese kengulieya zo, keze di mhachülieya zo, keze rha puo nu balieya zo kecü, letakecü, hakemhie kecü, uko extremist, uko keyie la pakecü, kro hau haidi leya si. Kekreitsa puo lelashü liro, kekhrie ikeshü nu krotho kekrei puoe lelakeshü, pulakecü, morei lekecü. Kekhrie hau sü mhasiu balieta liro, morei doctrine-u puotou balieta liro, mhasiu puotou balieta liro, hau sü zo, kemeyiethou sü sü zo, idi kro puoe lelaya si. Mu kro hau liro, kekhrieu se di lhoukecü sü le pezhaya mo. Morei se di lhoushü morokesuo nunu sü rei baya mo si. Hakoe u tsü nu sikelieu shieku u melou nu baya mo si. Mu hakemhie di ketho tsütuokecü kro kenie ba. Derei hanie ha puorei puotoukecü nu uko sü ngulie mo. Kekhrie dze pu zhü liro, themia kekra kekhrie dze pu nyüya, kekhrie dze rünyü nyüya. Secular kijü, thie kijü mehoshü liro, kekhrie dze pukecü pupie, puorei kekrei kekreikecü, subjective sekecü. Uthuo u kru nu kekhrie dze pukecü, uthuo u kru nu kekhrie mhatho chükecü, uthuo u kru nu kekhrie define chükecü, mha haikecü uko donu mha kekra rei nguya zo. Miapuo miapuo khrielie morokesuo, Ketholeshü pushü. Ukepenuopfü khrielie morokesuo, Ketholeshü uko ki puya. Mu kekhrie dze pushü liro uko kelhou nu zo shierei, puotei kekra nu, ci zo di peyo se di, kekhrie sü mia ngumezhiekecü, kekhrie sü, mha kevi charity chükecü, compassion bakecü, mia ngupie u nou mezhie bakecü, haidi kekhrie dze pushü liro, rümekhro zo di kekhrie sü ikecü puo nu puwaya. Morei charity mhatho ba mota, compassion ba mota, mia ngumezhie mota zü shie kekhrie ba mote ikecü rei pu rümekhrokecü kemhiekecü tha puo nu vorya. Themia kelhou nu hai zokecü, mia kro puoe mha kevi chü nyükecü, mha kevi chü sikecü, hai zo di penuokelie nu, lhenu mhaphruo u gei tuokecü kro puo baya. Mia kro puoe haidi lhenu mhaphruo u gei rükrükecü, mia ngumezhiekecü, morei mia ngumezhieliekecü, sikecü kro puo, u gei rei rükrükecü rei kro puo tuoya. Puotei kro puo nu uko kekhrie dze kepushü liro, uko tolerant setakecü. Kekreilamonyü Bible nu pushükecü kekhrie süge sühielieya, u ketho kekhrie süge sühielieya. Di kekhrie sü mha overlook chükecü, ciya zo, morei puothuo ci ba, morei ci votaya zo, ha mo, isi balieya mo. Kekhrie puotei pete nu loving, tsi vi sekecü, puo zho vi sekecü, kekra di nu nice, tsi vi se, puo zho vi sekecü, haidi kekhrie puotei pete nu si zokecü rei baya mo. Ketholeshü nu mehoshü liro, kekhrie, mha kro puo nu kekhrie ikeshü, kekhrie hau, puo rhie re sekecü, chüteikecü rei bakecü ngulie. Jisu zo shierei puotei ki puo, puo kelhou puo mhatho mehoshü liro, Farisiko ze ketikecü, Sadusiko ze ketikecü, puo puo rhie re se di kekhrie nunu ketho pushükecü, uko ruoshükecü, uko kerhieshükecü, uko ze kepetsukecü, chü se chü di hako ha chü zo. Morei Jisue puo vo di rüsuoki nu sü chü kemesashükecü, puo mizüko phou pekhe pelashü zo. Kekhrie isü liro uko latsa puo nguwa di kekreitsa ngu moteya. Derei kekhrie kethou pushüya, kekhrie kethou nu chüshüya, kekhrie kethou nu thashüya. Mu hakemhiekecüko nu puotei pete nu tsi vi se kemo kemhiekecü rei nguya. Mu no uko kro kenie dze kepukeshü kemhie di, thie teiu nu mehoshü liro, mia puo ketho puo pushü, themia kelhou nu ciya mo, morei tsü kekrüte tsü puotou mo di pushü liro, themia tsü puo kekhrie jü zo ikecü rei partakecü, uko sikecü tei rei nyiya. Paul puo themiako bu kekhrie nu memielie nyü bakecü, mhasiu, mu mhasi hau tsemetha Greekmia die nu knowledge, uko bu knowledge, mhasi hau nu memielie nyü bakecü, Ketholeshü thukeshü dieu nunu mehoshü liro, uko bu, uko thiethie se di chü di lhouyakezha. Uko thiethie mhasi ngulieyakezha, Ketholeshü nu mhasi ngukelie, morei chatha ngukelieu se di lhoushükecü, süu se mhasiu knowledge isi di pu si. Mu puocau tsemetha Paul-e Filipimiako bu uko kepele chatha ngukelie, morei kekhrie, Jisu Ukepenuopfü dze sikelie, süu se di lhoushükecü. Mu süu se lhoukeshü süu geinu mhasiu parkecü. Haizo di u tsü nu mhasi puo, uko intuitive, morei intuition. Haidi lekelie, haidi mhasi puo vorkecü süu, mhasi süu mo si. Derei sikelieu, Ukepenuopfü dze se sikelie, süu se di lhoukeshü. Mu süue Paul uko bu memielie nyü bakecü süu tsemetha, Ukepenuopfü dze se sikelie, süu se di lhoukeshü, mu süu se mhasi. Morei kesukerüle mhasi discernment. Hau liro Greekmia die nu thushükecü puocau nu tsemetha uko bu nu sikelieu apply chükelie, sikelieu se di thiethie kelhou nu ze keseyakezha, se jüyakezha hako nu se di lhoukelie. Puocau tsemetha, Ukepenuopfü kekhrie nu rüchükelie, hau tsemetha, haizo di u bopfü ba di rüchükelie vie mote. Derei se di lhoushükecü, sikelieu apply chüshükecü, mu süu si liro thie kepelemia thau nu kikemhie di kepele hau nu rüchülieta. U mhatho mhachü nu, u kevo kevü nu, u mhale nu, u tho u chüko nu, hau nunu hako nu se di lhoushükecü, hako nu memia parshükecü, Paul-e süu se di Filipimiako ki pu bakecü thie, kepelemiako ki rei pu bakecü uko kelhou nu rei ngulie vi. Haidi u nou mehe vorkecü mhasi puo. Morei kekhrie isü liro uko puo kekha kejü. U thuo mha kevi chü ma zhü siesü ikecü nu sütsa nu mo di, Paul-e uko bu kekhrie nu memia kelie sishükecü, metsümeciekecü mhasi nu mu kesu kerüle chatha mhasi nu parkelie. Ukepenuopfü sikelie, Ukepenuopfü ngushükecü u kelhou nu, u mhatho mhachü nu sü pu bakecü ngu pekralietuo. Mu Paul-e puothuo puo kelhou gei puoe pushükecü, puothuo puo kelhou gei puo mengu puo la kechau zo shierei Paul-e pushükecü, a Khrista Kalvari geinu siakeshü, mu rheilakesiu, a sü sinyü pekratuoya, a sü sisa nyü tuoya, a sü sisalie nyü, puotsa la sü sisalie nyü kecü, a mengu shikecü tuoyakecü, Paul-e puothuo puo gei puo mengu zo shierei sikecü pushü. Uko kelhou nu ketholeshü mhasi ngukelie, uko kikemhie di se di lhoulieya si. Thakie puo tsiedo uko ler di kepekro keba hako ha bu, mhasiu nu krolieketuo, mhasiu nu rüchülieketuo, kikemhie di uko rüchülietuo ga? Uko la kerütho puo tse metha, uko sikelieu, Ukepenuopfü se di u rüchükeshü, ketho die uko Ketholeshü Keweu kesau phrüshü, Ketherü di phrükelie nu phrüshü. Ketshe tsaliko nu Ukepenuopfü ketho kerhei dieko rünyüshü. Hakemhie di kechako nu uko Ukepenuopfü rüsuokeba, Ukepenuopfü kikemhie kecü puo nu u chatha, u rüchü ba shi, sü se di lhoushükecü. Mu Ukepenuopfü rüchükeshü sü se di lhousikelie. Kekreilamonyü mhasi ba mokecü sie silie zo shierei se di lhoutakecü sü nu lhoulie si moteya. Uko kelhou nu mehoshü liro mhatsa puo, memialie motayakecü, mhatsa haikecü puo nhie kecü le. Mu sü tsemetha situo ngutuo ba zo shierei chüshü motakecü, se di lhoushü motakecü, morei khapie u kelhou nu sü u kinyi chülie motakecü, uko kelhou nu haikecü la nu memialie kemo uko ki rei krataya mo kisi. Keze di kepele mu nu uko kekhrie nu, mhasiu nu, sü rülekecü mhasiu nu memialieketuoe, ketholeshü phrükecü, kecha chükecü, kepelemia uko ciedo keze di kepekro bakecü, ha rübei zo kemo, uko kepele krotho chü di, kepelemiako keze vo di, Ukepenuopfü rüsuo bakecü, kikru keze kepele mo chü bakecü, morei uko keze mission nu keze di zhapu chü bakecü, morei uko thie sikelie hako se di u kelhou nu lhou bayakezha. Kikru puo tha puo nunu pushütuo liro, puo krü puo nuo khriekecü, puo nuo puo krü khru khriekecü, morei kemianuopfü donu kekhriekecü, morei mhatho mhachü nu dietho miathokecü, mhatho mhachü nu u kezhamia rei u khromia khriekecü, u khro bayakezhamia rei u kezhamia khrie rhukecü, haidi u mhatho mhachü nu dietho petsü di lhou bakecü, uko sikelieu se di hako nu lhou bakecü, sikelieu se di uko kelhou chatha chü bakecü, mha hakoha kekhrie nu memiakelie mha kemeyie kro puo. Mhatsa kenieu tsemetha, mhasi mhale kesu kerüleu nu memiakelie, increase in discernment. Di nieko bu mha kevithou si tuolie, siro mesa mu pejolie kelhomia chü ba di Khrista zhau tsolieketuo. Mesa mu nieko bu mha kevithou si tuolie, siro mesa mu pejolie kelhomia chü ba di Khrista zhau tsokelie. Uko bu sibo puo kevi morei nha sibo puo, nha sibo kevi mo mo sikecü dze puo putuo liro, morei bugu butso dze putuo liro puo siu geinu uko hau bugu ha, hau butso ha kecü uko sü pulie vi. Morei thie uko bu mha kevi kesuo puo kedatuo liro, uko sü siwa, nguwa, methawakecü geinu, morei puo dze puo se siwakecü geinu kevi kesuo sü se parlie vi. Derei Paul-e uko bu thie, nieko bu mha kevithou si tuokelie. Mu mha kevithou si tuokelie haue Paul-e Philippimiako bu right and wrong, puotou mu puotou kemo keda bakecü süki ha level kinu sü tha kinu pu ba mote. Paul-e uko bu kerükrie nu keviu mu vikuokecü. Kekreilamonyü ukoe kevi mu kesuo ciewe si bate. Puotou mu puotou kemo si bate, kepelemiako. Sikecü la puoe uko la kecha chükecü, uko bu puotou mu puotou kuokecü, vikuokecü kedakelie. Puoe sü se di uko la kecha chü bakecü uko dieu nu ngulie. Uko bu thie u kelhou nu kephouma mhatho, kephouma mhatho kemo, hanie ha do kinu uko u kelhou lhou si bayakezha sie mhakipuorei memiakelie kepelemia kelhou sü nu vorlie lho. Kephouma mu kephouma kemo, kekrü mu kekrü kemo, sikinu uko sisi bayakecü sie memiakelie sü mhakipuorei uko kelhou nu vorlie lho. Uwe kethowe uko kepele kelhou nu mehoshü liro, u phi meshükelie, letsi letsolie moketa, chü kekrüwakecü, sikecü uko pete kelhou nu nyi zo ketho zo. Derei thie uko kepele phichü memiakelie hau we uko kevi kesuo cie parlietakecü, sidi ciewe keviu nunu vikuokecü kedakecü, thanutakecü, vikuokecü se di lhouketuo. Mu uko kekra die translation kro puo nu mehoshü liro sü approve, sü vikecü pushüwatakecü, süko sü se di lhoukecü, süko puotou kuokecü, rükriekuokecü, mesakuokecü, vikuokecü, süko sü se di lhoukecü. Mu süko sü se di lhou bakelie geinu, Khrista zha nhie pejoliekelho, mesa balieketuo, Paul-e sü se di pu. Paul-e kepelemiako la thie kelhou rübei mo di, hasie kelhou rei uko la nu le di, puoe sü se di pu bakecü rei ngu salie. Approve chükeshü, vikecü sü pushükecü morei methawa di sü silietakecü, approve chüshüwatakecü. Greekmia die nu Paul uko ki pushükecü, hau puo die ketho nu tsemetha haikecü puo si, methawatakecü, test chüwatakecü. Mu test chüwata di vikecüu silie di chü batakecü. Mu vikecü sü silie di chü bakecü sü, süzie rei vi salie nyükecü, chü pevi salie nyükecü, mhasi sü se mhasi ketho. Kekrü puotou, right, wrong keda bakecü süki se mhasi ketho idi pu mo. Derei sü mhasi ketho sükuokecü we methawatakecü test chüwa di hau vi idi sü se di lhoukecü. Mu hau se di lhoukecü nu uko bu kreikecü. Methawata di vitakecü la sü kreikecü. Ketholeshü nu kehou dze pukecü church was set apart. Church kehou sisü liro kho kreipie bawatakecü, keda pekreilietakecü. Vikecü la nu sü se pekrei partakecü. Mu kepelemia kelhou nu zo shierei hakemhie di se krei par di lhoukecü. Paul-e hakoha bu sikecü tha nu parkelie uko la kecha chütuoyakecü pu. Paul-e hakemhiekecü se di uko la kecha chükecü kekreilamonyü uko bu ruopfü nu, uko bu mha vikecüko, rükriekecüko kedaliekevi. Kekreilamonyü uko teiki themia mhasi kekrei kekreikecü, ketijü kepetha kekrei kekreikecü, par phishükecü ngulie vi. Morei themia u mengu kekrei di, uthuo u mhodzü ki nhü kekhrie dze pushükecü subjective. A mhodzü ki vilie ikecüu se di lhou pekra phi bakecü la. Morei themia u attitude, u mhale nu, uthuo u medo chü di lhounyükecü, haikecü kra phi bakecü la. Mu hakoha pete mehoshü liro, uko die tsayu, a prayer for a day. Thie uko kelhou nu zo shierei uko haikecü tei puo nu ba. Paul kecha, Paul mengu hau thie uko kelhou gei ba morosuokecü, uko teiu nu zo shierei se morosuo bikecü tei puo nu bakecü uko ngulie vi. Kepukeshü kemhie di Paul-e right, wrong, good, bad, sü kedakecü sü mota di vithokecü, kevitho kedakecü puo mengu sü pukecü uko ngu ba. Hakemhiekecü puo nunu pulie vi, Paul kechau liro a nieko bu vikecü shierei vikuokecü kedakelie. Kekreilamonyü Khrista kepele kelhou hau liro lhou vimiemiekecü, rüchü memia vimiemie parzhükecü kelhoukecü la. Miapuorei a lhou vor di kevitho-u tsoliete, perfection sü liro uko khunhie puo teigei vokecü ze nu sü ngutuo. Mu Jisu vor di uko zelie kemochie. Morei uko kijü hanu uko rüve sü tsilie kemochie, perfection sü uko gei ba mo. Sikecü la uko bu memia zhükecü, huo zhükecü, tuo vo zhükecü, vi zhü shierei vikuokecü kedakelie. Ndu ki rei thie vikuo, sodu-e thie ki rei vikuo, nunhie sodu ki rei vi lakuokecü, sü memia vo zhükecü, Paul-e kepele kelhou hau puo mengu puo pukeshü thie, uko kelhou nu rei haikecü uko ngulie vi. Mha kere kekra ze kese zhü ketho zo. Mha kekra keda morosuokecü, teisonhie uko kelhou nu haicü ze kese zhü ketho zo. Mha kevi kesuo sü rübei zo mo di, sü vikuokecü better, best. Vikuokecü süko kedalie morosuokecü, uko haikecü ze kese zhü ketho zo, rü mo zo, Ukepenuopfü kekhruo mhasi nu memiakelie. Paul verse 9 nu pukeshü mhasiu nu Ukepenuopfü si pevikelie, sünu memialie zhü mokecü shie, thie u kelhou hau nu, u kevü kebuwalie kevi, sü kra phizhükecü, kedalie rekecü, uko pete khiki bakecü, uko mha hakoha ngulie vi. Thie uko tezie puo chütuo liro, uko tezie phie pie zhüya. Uko süko sü rünuoko, nuorhuko khapie va menuo pie zhü di, sidi tezie chüshü liro, ngamenyieko rei thepevi paryakecü kemhie. Thie uko kelhou nu zo shierei uko ruopfü, uko spiritual environment, uko ruopfü kelhou, uko attitude hauha chüpie, Ukepenuopfü dielieliekeshü, Ukepenuopfü pfhe siliekevi, haikecü thanu ba di Ukepenuopfü pfhe rünyü di, se di uko kelhou chü pevilie mo liro, uko sü, uko thuo uko geinu chükelie sü ba mo zo. Mu Paul-e pushükecü nieko haidi memia zhülie liro, khunhie puo Khrista zha nhie nieko pejoliekelho kelhou lhoulietuo. Paul-e pusashükecü uko pete khunhie puo dinya Ukepenuopfü mhodzü nu thatuo. U mhatho pete la nu Ukepenuopfü mhodzü nu kevi kesuo sü se parketuo pushü, mu uko bu nu khunhie puo sünhie thenga chütaliekelho, mengataliekelho, u zhie jütaliekelho, u zha kevimia chülieketuo la puoe thie kelhou nu lhou pevi zhü morokesuo süko rei se di ketarho. Paul Filipimiako ki pukeshü hau sa se vo di, rünuoli chüyakecü, rünuoli kevi chüyakecü kropuo medzü si. Mu süko liro uko rünuoliu riekecü, rie pekhrü seyakecü la, tsatsiteya si. Morei keca rie rei ci di bateya si. Sikecü la rünuoli hako ha khrü vokecümia chüpie, niaki kezie nu chüshü di meho di, mehoshü liro, tsatakecüko uko nhüpie bakecü süko puorieko ngulieya si. Mu sünunu uko tsatakecü süko khrü mokecü. Mu uko bu kevitho-u sikelie se sie di mehoshükecü approve, test, vikecü sü ngulietakecü. Se di hau puotou, se sükecü, se di niaki kezie nunu sü rünuoliu mehokeshü sükemhiekecü puo nunu se di medzü sashükecü ngulie. Mhatha seu Paul Filipimiako ki mengukecü mu thie uko kelhou nu rei an ever increasing fruit. U si vükecü sü vü si zhükecü, vü pevi zhükecü, vü pekralie zhükecü, kemiatho siu vülie zhükecü, uko sü ngulie. Nyüsibo dze pukeshü kemhie di uko bugu butsoe puo si geinu silieya. Mu sükemhie di kepele kelhou hau zo shierei puo mhatho geinu silieya. Uko kepele kelhou hau, mia kekra kelhou nu, haikecü uko thie se di uko thuo uko medzüshülie vi nhie. U kepele kelhou kira puo ba si. U kepele kelhou kikemhiekecü tha puo nu ba si. Silieketuoe uko pesie phi di duba do kenie voketa election teiu nunu uko kelhou khapie sünu chükeshü sie, uko kepele kelhou, uko ruopfü kelhou, uko mhasiu kira puo ba shikecü, u thuo u si phre ba di sü u ngulie vikecü, uko sikecü ki rei parlie vi. Thie kikemhie di kepelemia kelhou nu kemiatho siu, fruit of righteousness, hau parlietuo ga, Jisu geinu zo. Ukepenuopfü kekhrieu nunu zo. Mu hau Ukepenuopfü kekhrieu nunu mo liro, Ukepenuopfü kekhruo nunu mo liro, u thuo u geinu sü parkelie u gei ba mo. Galatiako thuthe 5 khusokhu 22 mu 23 nu, Kemesa Ruopfü nu kemiatho siko dze pushü. Mu hakoe Ruopfüu thuo themia khruohipie themia bu süko sü puo si vülieyakezha. Ruopfüu nunu hako ngulieyakecü dze pushü. Mu uko hako hau mehoshü liro, uko Paul pushükecü mhasi nu rüchükelie. Uko bu mhasi ketho-u ngukelie. Mu cie uko bu uko si vükelie. Hako ha kekhe zo kerüzhükecü. U si vülieketuoe mhasi ketho-u nu ba mo liro sü vülie kenjü. Mhasi ketho-u nu baketuoe mhasiu kedipuo sikecü sikelie geinu rübei ketho sü nu lerlie kevi zo. Mu kepelemiako bu u si sü vü di, mu vükelie rübei zo monyü sü vüpie, vü pekrakelie, vüpie Ukepenuopfü zhapu chükecü, Ukepenuopfü puo medo. Thie uko kekhrie isü liro, Ukepenuopfü medou si di chükecü. Knowing his will, doing his will. Kekhrie charity-u rübei mo, kekhrie compassion nu rübei mo. Di kekhrie Ukepenuopfü medou chükelie. Mu Ukepenuopfü medou chükelie geinu mia ngumezhiekecü, morei mha kevi chükecü süko sü parya. Mu süko chükelie, Ukepenuopfü medou chükelie sü geinu kepele kelhou, ruopfü si sü nu u gei paryakecü uko sü ngulie vi. Miapuorei puo thuo puo kelhou nu ruopfü siu hai zo di n zhü Jisu Khrista liepie puo vie chülie mu, sodu share di puo si vükhrüpfü batakecü sü chülieya mo. Hau we puo kelhou puotei lie phi di, morei kepele kelhou ze di, sidi puotei puo nu Kemesa Ruopfü themia gei tuokecü, morei we u kitsa n pukeshü kemhie di, Ukepenuopfü khrieshü, morei Ukepenuopfü khrie, sidi relationship khrietho sü tatuokecü, sünu Kemesa Ruopfü bayakecü, sü geinu u siu vü paryakecü, uko sü ngulie vi. Themia kekra hakoha mengu vikecü si di uthuo u geinu chünyü, mengu di u gei banyükecü sürei chüya. Derei süko sü Ukepenuopfü kekhro nunu mo liro ngulieya mokecü la, uthuo kevi nunu süko sü se di u rütso u rünie chütuota liro süki sü legalism, thezho-u partayakecü themia kelhou nu, uko süko sürei ngulie vi. Thie uko Ukepenuopfü si mo liro, kikemhie di u si hau parlietuo ga? Kepele kelhou, justification by faith. Pelekelie, Jisu Khrista liepie u vie chükelie sü rübei tso mo. Derei Jisu Khrista liepie u vie chükelie sü rübei zo mo di, Kemesa Ruopfü bu kelhou nu bakecü, Ukepenuopfü ze di kepero khrietho chütuokecü, sü geinu u siu vü parliekecü. Uko puotei kekra nu kepele kelhou hau nu Khrista zazhü le moteya. Morei Ukepenuopfü zazhü le pekralie moteya mo kisi. Theja ngukelie, kekhro ngukelie, ngukemezhie ngukelie, chatha ngukelie, süko pfhütuokecüu shieku, Ukepenuopfü zayie la nu lhoushütuo. Ukepenuopfü thetshe la nu khathashütuo. Ukepenuopfü zapu la nu tuoshütuo. Uko süko sü le petsareitaya mo kisi. Derei uko hako chükelie geinu, Paul-e Filippiko ki pushükecü, nieko Khrista za chü kemeyielietuo. Khrista zau bu zapu zayie thetshe therhu pfükelie chülietuo. Mu thie uko kelhou nu zo shierei uko, uthuo u zazhü lekecü, morei uthuo mhathou rübei lekecü, theja ngukelieu rübei pfhüta mo di, Khrista zayieu la rei lhoushü zhükecü, Khrista thecheu la rei lhoushü zhükecü, puo zayie la nu tuo, puo bu thetshe pfülieketuo la tuo, puo za chü kemeyielieketuo la tuo, Khrista zau la tuo kecü, sü se di u mengu chükecü, hau rei uko kelhou nu mha kemeyie puo. Uko thie u khrie u ra chü di, a Khrista za bu a kelhou geinu zayie chütuo. Khrista bu a kelhou mhatho hau geinu thetshe therhu pfükelieu deliberately, thie uko rei u khrie u ra chü di, chüshü bituo, puo bu cilie petuotuo, morei cilieketuo la di, uko rei lhoushü zhü, uko kitsa. Ukepenuopfü kinu merü kebau rübei zo mo di, uko rei haishü zhükecü kelhou tha puo nu batakecü Kepenuopfü kinu kekhro ngulie. Uko pete rei uko kelhou tesü kemezhü la pie, Ukepenuopfü rou nu chü lashülie vi. Ukepenuopfü ze di uko kepenuo di lhou lashükhe. Ukepenuopfü puotei pete nu megaphone puo phesie zo di, a n ki vorzhie, a n rüchü ba ho. Ukepenuopfü puotei pete nu si zo molie vi. Puotei kro puo nu pesikhoi di, ka, no ki ba. Mhatho tsü puotou kecü le me, n ruopfü kelhou kikemhie ba. Pesikho di n rüchü rei balie vi, a rüchü rei balie vi. Ketholeshü nu uko ngukelie, Eli phichü kezhau ze bakecü Samuel. Puo Ukepenuopfü puo kie bakecü si mo di, ta phichü kezhau ki vo mu la vokecü. Derei phichü kezhau we puotsau silie di, puo chatha pie Ukepenuopfü n kie batekecü, pesikho di khiso teiluo puo kie bakecü. Thie puoe Samuel-e phichü kezhau ze ba mo kecü sie, Ukepenuopfü pfhe sü va jowalie vi, si kekrüwalie vi. Morei mha pfhe kekrei puo zo nhie idi iriwalie vi. Uko kelhou nu zo shierei hakemhie kecü puo. Samuel phichü kezhau ze bakecü la Ukepenuopfü pfheu puo ki kevor ki si tuolie. Thie uko ketho dieu ba. Ukepenuopfü uko rüchükeshü, uko niepushükecü, uko sü silieketuoe, uko sü, uko nu chü kemezhü pie, uko mhale chü kemezhü pie, Ukepenuopfü chathau nu bakecü, uko sü nunu rübei siliekevi zo. Ukepenuopfü kinu kevor puo si vülieyakezha mha hakoha, mengukecü, se u vie chünyükecü, mengu bakecü hakoha vi zo. Derei kepukeshü kemhie di, uthuo u geinu parlieya mo, Ukepenuopfü ze keperokecü, khrietho chü bakecü, puo pfhe si bakecü, puo pfhe rünyü bakecü, puo ze kecha chü bakecü, hako geinu mha hakoha parlieya. Thie Paul kecha hau Filipimiako gei puo mengu tuokecü hau, u kehou, thie kepelemiako gei rei mengu hau tuo zo. Thie pastor puo chükecü a mengu rei kehou bu haikecü puo nu memia shierlie thie nyü kecü a mengu rei haki ha tuo zo. Ukepenuopfü kekhrie nu rüchü shierkelie. Kekhrie süu nu rüchükecü mhasi puotou nu, mhasi kesuo kerüleu nu, Ukepenuopfü si di lhoukelie. Sürübei zoko mo, ruopfü siko vülie di, se di Ukepenuopfü za chü kemeyiekeshü. Thie uko rei pete mha haikecü nu lhouliekevi, Ukepenuopfü mengu, Ukepenuopfü kechashü, n gei rei ba, a gei rei ba. Niepuu bu uko khruoshü, uko chü kethepfushü, japie uko tsüshü di, uko rei pete, thie Paul Filipimiako la kecha chütuoyakezha hau bu, uko kelhou nu, u kehou nu, vor di, Ukepenuopfü zapu chü pezalie thie nyü, Niepuu pezie we. Tsie keze di, tsali khu 81 chü lalietuo, tsali khu 81, tsali krütanie bu share puotei selietuo. Ngulieta ro pete keze sie thalie di keli lalietuo. Thezie dzüluo mhara puo ba, dzüluo sü Jisu zie. Themia sünu u khrüwa ro mesa phi partaya. Mesa phi partaya. Mesa phi partaya. Themia sünu u khrüwa ro mesa phi partaya. Kergumia puo krus geinu sie puo rei dzüluo sü ngu. Tsiedo mha pie u pesekeshüko, mu kerüsuo nu vor di Niepuu zhapu chükeshüko pete kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü mu nieko pete pezie we. Uko thekha nu keze mechü kecha chülie nyü. Ukepenuopfü die nu sikelie, Kepenuopfü bu u khriekeshü rübei zo monyü, we puo khrie lashü morokesuo süko ha, uko tsiedo Niepuu die nu süko rükrashü. Ukepenuopfü die kerünyü nu puo geinu mhasikelie hauha, we sikelie sü se di lhou lakeshü, mu lhou pevikeshü, puoe u gei sü menguyakecü uko süko ha rünyülie. Kepenuopfü japie uko tsüshü, uko bu tsiedo rei vor di puo rüsuo mu kevi kesorho ngulie di, u nei di Kepenuopfü thezieliekevi chükeshü la, kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü khe, siro u tsiedo u rüchükelie süko ha se di, Kepenuopfü ze kerüchü lalie di, kehou tsikelie chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, n pezie mu n za tshe we. No tsiedo Niepuu hieko bu vi mu sorho di vor di, n thezie mu no hieko kekhrieko rükra di, n za tsheliekevi chükeshü hako la kethezie pie n tsüya. Kekhrie Kepenuopfü hieko, no hieko khriekeshü mengu, hieko bu Niepuu n kekhrie ngukemezhie nu tuolie morokesuo, Niepuu no hieko bu hie kelhou hauha se di n thezie mu Niepuu n rükra si tuo morokesuo, no puotei pete nu hieko rüchü zhüya. Kepenuopfü hieko themia kephoumamia kecü la, hieko mha kekra nu no hieko kekhrie si zorei, kekhrie süha Niepuu silie zorei, hieko n khrie lashü mu Niepuu n khrie kezhü de khrie lalie motayakecüko la, no tsiedo Niepuu hieko kejo rei vashü. Siro tsiedo rei Niepuu no hieko rüchükeshü mhie di, no hieko kekhrieko hieko bu tsüko ha lielie di Niepuu hie kevitho-u se n khrie lashükelie chüliecie. No hieko rüchükeshüko la n pezie we, kepele kelhou nu hieko bu khunhie khunhie ki memia kuolieketuo no hieko chathaliecie. Kijü nu Niepuu mha kekra vor di hieko kevükecü tei chü ba, hieko Niepuu kepele se thalie kere sikecü rei vor tha zo. Derei Niepuu hieko thetho chü di n ze kepero di lhouya ro, mhapuorei ler di kepele süha kenyiwalie kenjü, mu hieko süha pele di Niepuu hie kethezie pie n tsüya mu, hieko bu khunhie khunhie ki kepele nu memia kuo saliekevi, hie kehou bu kepele nu memia kuo saliekevi, no puotei pete nu hieko rüchü bayakecü mhie di, hieko bu kelhou nu lhou pevi kuo sashücie, hieko bu kelhou nu Niepuu n penuo kuo sa di lhoushücie, hie mhatho hie mhachü kehoupuo nu rei, no hieko khruoshüya, no hieko ze tuoya, hieko bu Niepuu thie mha kehoupuo kechü nu rei, no hieko kelakelieu, mu hieko n pele tuoketa zhapu chü si tuokelie chüliecie. Tsiedo hieko n rüsuo mu n theja ngukelie tuoi di Niepuu hieko hahi zo di kekho ketse la votatie. Derei Niepuu n kekhrie nuneu bu hie mia puopuo kecü kelhou rüguo rükhie mu hieko chatha si tuokelieu chücie di, Jisu Khrista hie rhakelieu za nu mhako chashüwe. Amen.